Motor есть? Камера, мотор, начали, кеттик. Еш таман. Нема ойын кілесіздер? Қанақа ойын? Әкен кейд, муазынат түгмасын босып, речекін ақырғы жек көтәрсін. Орғатмен әке, ахвалы көріп тұрыпсыз. Нема, Османда ем ойын кіледім адам? Османда егесі бар, ағызге қарап гапырын. Зарыф әке ем егесі? О, мұсулман. Барып, жайызге отырын. Вазияті шегаләштірмен. Зарыф әкені өзі біледің мақылышы. Әлі шүкей мәні сәрдары бөбәлей, көрсәтіп бөйемәс елдерге. Начали! Нема ойын қылып сәрді? Қанақы ойын? Әкенге әт, мұғазырап түгмасын басып, рычаг ақы кеш тартсын! Әке өркетмей, ақуаны көріп тұрыпсіз. Немәні көріп тұрым мән? Османды ем ойын қылып сәрләмі? Ағызызге қырым кәпірейін. Османның егесі бар. Османның егесі бар кім? Зарыф әкейім? О, мұсылман, барып жойызге отырын. Вазиетті чигерләштірмей. Зарыф әкені өзі біледі нәмәкірішші. Шуна қам. Яқшы. Халышу кеймар сардар болғалай. Қора сарқырайды. Стоп!